uku kwezi n'ukwezi kw'imigabane ibiri. Uyu mwezi ni mwezi wa kupata maradufu. Kandi ndemeza ntakekeranya na ninakubalisha bila kusita ko bamwe batangiye kubona iyo migabane ibiri Imana ikora. Wamoja wameshaanza kuona ile maradufu. Hari ibindi bizoboneka mu ndwiza. Kuna vingine vitaonekana wiki ijayo. N'ibindi mu kwezi kuza. Na vingine mwezi ujao. N'ibindi mu mwaka uza. Na vingine mwaka ujao. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Uyu munsi mfise ijambo rikomeye cyane. Leo nina neno lizuri sana. Rivuga ngo kubwo kumaramara kwanyu muzoshumbushwa kabiri. Kwa sababu ya kufedheshwa kwenu mutalipwa maradufu. Hallelujah. Amen. Badala ya aibu yenu mtapata maradufu. Kubwo kumaramara kwanyu, badala ya aibu yenu muzoshumbushwa kabiri. Mutapata maradufu. Ninda tarigera maramara. Nani mwenye hajawahi kufedheka? Ukaronka ibimaramara. Unafedheka. Ahantu waruzi mahali ulikuwa unajua ko bigiye gukunda kwamba vinakwenda kuwezekana. Umaze gushingira n'intaha abantu. Umeshashuhudia na watu. Umaze no kuitegura muri ibi. Umeshajiandaa kwa hiki na kingine. Ariko ico wari uiteze ukazubona nikibaye. Lakini kile ambalo unatarajia unaona hakitokei. Umuhungu mwari muzi nyene ko agiragire mariage. Kijana mlikuwa mnajua nataka funga ndoa. Kubwo kumaramara kwanyu muzoshumbushwa. Kwa sababu badala ya pata fedha kwenu mtapewa maradufu. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Kumaramara bibaho. Kuwa na fedha inakuwa. Ugasohoka, unatoka, wavuye muhira kumbe waje kunywa kayi udusosi twa mushusho nako kasosi kagiye kumuza. Umetoka nyumbani umekula kama vile kamshusho kameenda kwenye nguo. Change wabesha abantu kuri mafungo. Unadanganya watu katika kifungo. Mutwenze igiharage gacha kiboneka ngaha. Afu kicheka. Yule dada akakumbuka habari sababu wakati alimokoa wa mugore acaribuka inkuru kubera cyagihe yamukiza. Yani alimokoa namna gani? Yamukijije gute? Yule mama watu wabaya walimteka. Wa mumama abagizi banabi baramufashe. Wale wahalifu walipomteka abagizi banabi bamufashe wakampeleka. Baramutwara. Alafu yule baba motaa hanyuma wa mupapa w'umumotari alipoona mtu anatekwa abonye wa muntu afashwe akawakimbiza na pikipiki yake. Acarabiruka ko na ya moto yiwe. Mpaka akawafikia. Kugeza na habashikira. Mpaka akapambana nao. Aranigana nabo. Akapambana nao. Aranigana nabo. Mpaka akamtoa yule binti. Kugeza na hamukura ya mugore. Alikuwa bado angali binti mdogo. Yarakiri umukobwa muto. Na akambeba kwao. Acaramutwari wiwe. Kwao ya huyo binti akamrudisha kwao. Sasa yule binti akabaki na picha ya yule baba kwa kichwa yake. Rero wa mukobwa yagumanye ifoto ya wa mugabo mu mutwe wiwe. Jinsi yule baba aliacha maisha yake. Ukuntu wa mupapa yahevye ubuzima bwiwe. Akapambana kuokoa mtu asiyemjua. Akanigana kugira ngo arokore umuntu atazi. Ndio sasa akamuuliza yule baba. Nico gituma rero yamubajije wa mupapa. Sasa baba. Ati none papa. Nilikuwa nakusi. Nariko ndagusaba. Mimi sina baba. Jewe nta papa mfise. Na sina mama. Nta mama mfise. Unaweza kubali uwe baba yangu? Urashobora kwemera ukaba papa wanje. Icabandi barirana nico bamwe baririra. Amen. Kile ambacho unalia nacho ndicho wengine wanataka. Ico wawuririra nico abandi. Ico wawurirana nico abandi baririra. Yes. Binti yake wa damu amemfukuza. Umukobwa we yivyariye yaramwirukanye. Alimkataa. Yaramwihakanye. Lakini kuna mwingine alikuwa anahitaji baba. Ariko hari uwundi yarakeneye papa. Yule baba akasema wa mupapa aravuga ati yule mama akasema nakusi. Wa mama aravuga ati ndagusavye. Na ukinikubalia ati ni wanyemera. Leo jioni. Uyu munsi nyene ku mugoroba. Tunafanya sherehe. Turagira fete. Ya adoption ya kuadopte kama baba yangu. Uitwe baba yangu. Turagira urubanza gwo kuba wanyemereye ko mu mukobwa wawe. Wewe baba yangu. Wewe papa wanje. Yani na mahali pote wajue baba yangu ni Jack ni unaitwa nani? Baba yangu ni. Nukuvuga hanu hose bamenye yuko papa wanje ari naka witwa nde. Bamenye kuri
Yule baba akasema ndio. Uyo mpapa aravuga ati ego. Lakini uniruhusu. Ariko unyemerere. Niende mahali ambapo nilikuwa naishi. Ngenda ahantu nahora mba. Niwaage. Ndabasezere. Na nichukue kamzigo kangu kadogo. Ntore nakazigo kanje gato. Pamoja na hayo, kubw'ibyo, kumbe yule mkwe wake, kumbe ujya mukwe wiwe mahali anatumika, ahantu yakora, kumbe ni mtumishi wa yule mbosi. Yari umukozi wa mugore w'umubosi. Na kumbe kandi hariya yule ni mtumishi mdogo wa chini ya yani ukoo. Ujya yari umukozi muto cyane wo hasi. Lakini anapokea pesa nzuri sababu ni shirika kubwa. Ariko yaronka amahera meza cyane kuko yari ishirahamwe rinini. Yule baba aliporudi nyumbani, wa mupapa asubiye muhira, akakutana yule mke, acasanga wa mugore, yule binti yake, wa mukobwa wiwe, n'umukwe wiwe wako katika furaha. Bariko baranezerwa. Waliita mpaka mama mkwe ya yule mwanamke. Bahamagaye na nyina bukwa wa mukobwa. Yani mama yake ya yule kijana. No kuvuga nyina wa muhungu, wa mugabo. Wanafanya kitu kama kasikukuu. Bariko baragira kantu kakabanza. Wanasema bavuga, nimeona muujiza. Ati nabonye igitangaza. Bosi alinitaja. Yamvuze mu watu ambao watakaokuja kwenye sherehe, mu bantu bazoza mu rubanza jioni, kumugoroba, sherehe ya yule mke wake atapokea mtu ambaye atamuita babake. No kuvuga urubanza kubera ko wa mugore aza kwakira umuntu azokwita papa. Kuna bosi ananiita na mimi niwemo. Ati kumbe nuja mu bosi arashobora kumamagara nanje nk'abamo. Kuwa nimeteuliwa na mimi kuwa miongoni mwao. Kuba nanje nashizwe mu bantu baza kuba muri abo bantu muri urwo rubanza. Akaandaa kitu kama kasherehe. Acharategura kantu kakabanza. Kawaida mwao watumishi yule bisanzwe muri abo bakozi. Yule mukwe asinge style kuja. Ujya mukwe ni yari kubamwo. Lakini yule mbosi kuna kazi alikuwa anahitaji yule mkwe atamfanyia pale kwenye sherehe. Ari kujya mu bosi hariho agakogwa yashaka yuko wa mukwe wa mutama akora kuri gwa rubanza. Ndio maana akasema na wewe usikose kuja. Nico gituma yamubwiye ati na wewe ntuze kubura kuza. Yule baba aliporudi nyumbani kushika tumizigo twake, wa mupapa subiye muhira kugira ngo atore umuzigo wiwe, akakuta mama mukwe wa yule binti. Acasanga nyina buko wa mukobwa. Akauliza kijana yake, aramubaza wa muhungu, huyu mzee anafanya nini hapa? Ati uyu mutama akora iki ngaha? Akasema ni mtumishi wetu hapa. Aramubwiye ati numukozi wacu ngaha. Yule mama mkwe akasema wa mabuko aravuga ati tutumishi tuzetu namna hii. Ati tuntu twudukozi nk'utu tudutama tumeze uku. Twa uchafu. Twubuchafu duchafu. Twa mikoani huko. Utuntu twiyo twa ruguru. Fukuza! Ati niwirukane. Hawajui kwamba ameshajibiwa. Nibazi yuko yaramaze kwishugwa. Binti yake, yule baba kaangalia binti yake. Wa mupapa araraba umukobwa wiwe. Na binti yake akasema toka hatukutaki. Umukobwa we aravuga ati vaho. Mama mkwe alishasema hakutaki. Nyina bukoze yavuze ati mabukoze yavuze ati nitugushaka. Yule baba kaangalia mkwe wake. Wa mupapa araraba umukwe wiwe. Mama alishasema toka. Umukwe aravuga ati mama yavuze vaho. Akasema basi muniruhusu. Aravuga ati basi munyemerere. Mbele ya kwenda niende kuaga kale katoto, yani mjukuu wake. Kale katoto. Imbere yo kugenda manze ngene sezere kakana nukuvuga kakuzukuru. Sababu anahisia na mjukuu wake. Kubera ko yarafise urukundo no mumuzukuru wiwe. Wakamwambia hapana. Baramubwira toya. Wewe unataka kubaka mtoto wetu? Ati wewe ushaka gufata ku nguvu mwana wacu. Hatutaki. Nidushaka. Akawambia hata kama mnanifukuza. Arababwira ati nubwo munyirukanye, nilikuwa nakuja kuaga. Ati narinje kubasezera. Kuna mahali nitaenda ishi pengine. Hari hahantu nja kugenda kuba. Wakauliza wapi? Baramubaza ati hehe. Kwa mtu anaitwa fulani. Aravuga ati ku muntu yitwa naka. Wakaangaliana. Baravuga ati mahali ambapo hata mimi kuingia ni ahantu najewa kugira ngo ninjire. Wewe utaweza wewe unashobora kuhinjira? Hapana. Kwanza leo jioni. Kwanza uyu munsi kumugoroba. Nimealikwa. Natumiwe. Yule mkwe na binti yake. Nukuvuga ujya mukwe wiwe n'umugore wiwe. Tumealikwa. Twatumiwe. Ana sherehe. Afise urubanza. Mke wake atapokea babake. Umugore arakira se wiwe.
Yule baba akacheka. Wa mupapa aratwenga. Huwa unaongea tu madogo. Udozo uravuga bike gusa. Madogo tu. Uvuge bike gusa. Yule baba akacheka. Wa mupapa aritwengera. Kidogo tu kama hivyo jinsi unavyocheka. Cheka kidogo tu. Gato gusa nkuko uri kuratwenga gato. Twenga gato turabe. Kama hivyo. Twenga gato turabe nkuko nyene. Akacheka tu kidogo. Aratwenga gusa gato. Wakamwambia kwanza unaanza kuwa mongo sasa toka hapa. Baramubwira ati wowe ushobora kubura umuntu besha va ngaha. Bosi fulani wewe. Ati bosi naka wewe. Unamjua wewe? Uramuzi wewe. Toka. Vaho. Wakamsukuma. Baramusunika. Mama mkwe akasukuma. Nyina bukora asunika. Mkwe akasukuma. Umukora asunika. Binti yake akasukuma. Umukobwa we arasunika. Mzee akaondoka. Umutama arigira. Mpaka kwa yule mbosi. Gushika kuri wa mubosi. Akaingia mbele, wale watu hawajakuja. Yinjira imbere babantu bataraza. Yule mkwe wake alipofika, wa mkwe we washitse, anataka afanye ile kazi bosi alimwambia atafanya. Yashaka gukora kazi bosi we yamubwiye akora. Akamwona yule mzee pale. Achabona wa mutama haja. Sasa mzee haiko sawa. Aravuga ati uyu mutama ashobora kuba adakomeye. Au alisikia kwamba tutakuja hapa ndio maana naye anakuja haraka. Changa yumvise ko tuza kuza ngaha nico gituma nawe. Na walinda usalama kwa nini wamemwachilia kaingia? Kubera iki n'abacunga uru rupangu batamubujije kwinjira. Wakamnyanyasa. Baramufata nabi. Wakampigisha mpaka magoti. Fukamisha. Yule mama mkwe wa mabukwe akamkogota mpaka kumtupa nje. Aramukwega kugeza na hamutahanze. Lakini walinzi ambao wanajua siri ariko abacunga abazibanga wakamchukua, baramutora, wakamweka chumba kingine, bacha bamutwara mu kindi chumba, wakamvika mavazi mapya bamwambika izindi ambayo yule mama aliandaa. No kuvuga impuzu wa mama yateguye. Yule baba akabaki. Wa mupapa guma ngaho. Saya sherehe sinaenea. Amasaha y'urubanza ntageze. Acha ya habari niachie hapa. Reka iyo nkuru ndayirekera. Saya sherehe inaenea. Amasaha y'urubanza arageze. Yule mama mbosi, wa mama w'umubosi na mume wake n'umugabo wiwe wanakuja. Baraza. Unajua bosi watembea kitembea yake. Urazi ko ababosi badatambuka uko. Wanatembea kwa raza. Batambuka nyene kwa razao. Unafikiria siku utakuwa bosi utaendelea kutembea hivi? Wibaza yuko igihe wabaye umubosi uzotambuka nkuko utambuka. Utabadilika. Uzohindura. Anza tembea. Uzotangura gutambuka. Salimiana hivi. Uramukanya uko. Karibuni ninyi wote wageni wetu. Ati kaze mwese abashitsi bacu. Tunaona mawaziri wamefika wako hapa. Turabona ngaha abashikiranganje bamaze gushika ngaha. Tunaona wabunge wamefika wako hapa. Turabona abashinga amateka bashitse baraha. Tunaona wabunge wa Senate nao wameketi hapa. Turabona abashikiranganje bo Senate abakenguza amateka bamaze gushika ngaha. Tunaona mabosi wengine wa mashirika kubwa wameketi hapa. Turabona n'abandi babosi b'amashira hamwe atandukanye akomeye bamaze gushika. Tunaona watu mageneral wamekaa pale. Turabona abagenerale bamaze kwicara. Tulitaka tuwaoneshe. Twashaka kubereka. Mke wangu hana baba wala mama. Umugore wanje nta papa afise nta mama afise. Tangu leo guhera uyu munsi tulitaka tuwaoneshe yule ambaye atakuwa baba yake. Twashaka tubereke uje azoba papa wiwe. Acha tumwite wamlete kule ambapo amewekwa. Reka tubahamagare bamuzane hariya iyo bamushyize. Na Venisa. Umupaparazi. Kwa raza. Ya, kwifyeri giwe. Yule binti yake wa mukobwa wiwe hakuamini macho yake. Ntiyavyemeye. Alifikiria ni ndoto. Yibaje ko ari kararota. Au ni mtu ana sura kama ya baba yake. Canke ari umuntu yoba afise ishusho nk'iya se. Akaangalia. Araraba. Huyu ni baba au ni mtu mwingine. Canke ni wundi muntu. Walipomfikisha yule vieux. Bamaze gushikana wa mutama. Si alisomaka akakosa kazi. Ntiyize akabura kazi. Wakampa neno. Bacha baramuhijama. Naye akaongea ametulia. Nawe nyene acaravuga atekanye. Kama msomi kabisa. Nk'umuntu yize. Alafu yule binti yake akasema. Hanyuma wa mukobwa we waravuga. Kutokana na jinsi baba hapa alisoma management. Ati bivanya nk'uko papa yize ibintu vya management. Okay. Ile kampuni ati ijya kampuni ile ingine ambayo inahusika na
ijya yindi no kuvuga itwawe na simpi ayongoze, sindayimuhaye ngo ayirongore, bali nampa iwe yake, ariko ndayimugabiye ibiyiwe. Ya na hiyo kampuni walimpa, kandi iyo kampuni bamuhaye ndo ile mkwe wake anatumika, ni mtumishi mdogo. Niyo yayindi wa mukwe we yakoramwo ari umukozi mutoya. Bwana na haleluya. Womgiro muri kumati ntusubire kandi kurira. Unaweza ambia mwenzako eti usiongeze tena kulia. Ukumara mara kwawe kugiye gushumbushwa kabiri. Maana kupata aibu kwenu kuna kwenda kupata mara dufu. Haleluya. Amen. Hari ibyo wasengeye, kuna yale umeyaombea. hari ibyo wasabye Imana, kuna yale umemuomba Mungu, ari kurarindira, lakini kuna subiri. wararindira ikiringo kirekire, umesubiri muda mrefu, ariko ntibyigeze biboneka, lakini havijawahi kutokea. abantu bavuye bagucira kw'imigani, watu wamekukatia kesi, abantu bavuye bakuvuga nabi, watu walikusema vibaya, nuwo wabyaye, hata mtoto wa tumbo nuwo lako, wagiriye neza, hata yule umetendea mema, nabo wagiriye neza, na wale umetendea mema, n'abakuvyaye, na wale waliokuzaa, n'inshuti n'abagenzi, hata ndugu marafiki, baraguhindutse, wote wamekubadilika. ariko naco bitwaye, lakini haijalishi hayo, ukumaramara kwawe, kufedheka kwako, Imana igiye kugushumbusha Mungu kabiri. anakwenda kukupa maradufu. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Aho amaramariye ni kenshi, mahali umefedhekea wala imepita, arafashe ingingo Bwana amekamata yo hatua kugushumbusha kabiri, ya kukulipa maradufu. naco bitwaye ibyo wize n'ibyo utize, haijalishi yale umesoma na yale hukusoma, naco bitwaye aho wavukiye na utavukiye, haijalishi mali umezaliwa na mali naco hukuzaliwa, bitwaye ibyo wakoreweko n'ibyo utakoreweko, haijalishi yale ambayo umetendewa yako na yale hukutendewa naco yako, bitwaye abo muzinanye n'abo mutazinanye, haijalishi wale mnajuana na wale msijuana. kumaramara kwawe, kufedheka Imana igiye kwako, gushumbusha kabiri. Bwana anakwenda kukulipa maradufu. Imana ntabwo yibagira. Mungu si mzalimu, hasahau. Ukoze cyiza, ukitenda mema, bitebe bitebuke, vikawie ama viache. Aha, iri jambo hari ahantu ryaryoshe gose. Kuna mahali neno hili lilikuwa litamu sana. Kubwo kumaramara kwanyu hari ahantu ati ko je woraho nkunda ibiroranye. Kuna mahali panasema eti mimi Bwana naipenda hukumu ya haki, Nanga ugambuzi n'ibigabitanyo, na uchukia wivi na uovu. Nimba wakoze ibiroranye, kama umetenda maovu, nimba wansi ugambuzi n'ibigabitanyo, kama umeacha wivi na uovu, ndakubwiza ukuri, nakwambia ukweli, ntuzopfa utabonye inyishu y'Imana. utakufa bila kuona jibu la Mungu. Nimba barahagaze neza, kama umesimama vizuri, mu byabandi bose bahagaze bahengama, wakati wengine walikuwa wanapengama mu byabandi bose bakoze ibitameze neza, wakati wengine wametenda maovu, reka nakubwire, hacha nikwambie, Imana ntiyibagira. Mungu hasahau. Umuntu arashobora kwibagira, mwanadamu anaweza kusahau. Ibaze nk'uwo mukobwa, jiwaze kama huyo binti yaribagiye ingene se urazi kuba utagira umudamu kandi warushobora kuba umufise. Unajua kuishi bila mke na ungeweza kuwa naye. Ukaguvyuka urondera kwako kana kazoheza ishure, unaamka unaangalia gisi mtoto wako atamaliza ariko akagushira mu birenge byiwe akagira umukozi wiwe, lakini anakutia kwenye miguu yake, anakufanya kuwa mtumishi wake. Abavyeyi baragwa bavyuka baronderera abana, wazazi wanaamka wanatafutia watoto, ariko umwana akakugira mwe nivyo, lakini mtoto anafanya uba wibaza ko kwisa taundi muntu mwiza abaho. Unawaza kwamba duniani hakuna mwingine mtu mzuri ipo. Bongo kweli. Kweli. Ubigirewe n'uwawe, ukitendewa na wakati uchawibaza ko kwisa taundi muntu mwiza abaho. Unafikuna kujua kwamba duniani hakuna mwingine mtu mzuri. Ariko hari abantu beza Imana igiye kuzana ku buzima bwawe. Lakini kuna watu wazuri Mungu anakwenda kuleta katika maisha yako. Kumaramara kwawe Imana igiye kugushumbusha kabiri. Kufedheka kwako Mungu anakwenda kulipa maradufu. Kwa wasi bigabitanye, kwa kuwa umekataa uwivu na uovu, kwa wakurikiranye ibiroranye, kwa kuwa umefuata haki. Imana ni Imana y'inyizigirwa, Mungu ni Mungu mwenye rehema no kubikora izobikora, hata kutimiza atatimiza, no kugutambutsa ahandi izohagutambutsa, hata kukuvusha ile fasi atakuvusha, no kugushitsa kuri rwagwego izogushitsaho, kufikisha katika ile level atakufikisha. Reka ndakubwire, hacha nikwambie, nta Imana itokura, hakuna mahali Mungu asipotoa mwanadamu, nta Imana itogeza, na hakuna mahali Mungu asiwezi fikisha mwanadamu. Hari ukuri kutazwi uno munsi, kuna ukweli usiojulikana leo, ngo kuzomenekana hanyuma, lakini utajulikana baadaye.
bariko bagufata nabi, wanakukamata vibaya, bariko bakubona nabi, wanakuona kubera vibaya, hari ukuri kutaramenyekana, kwa sababu kuna ukweli ambao ariko aho hujajulikana. wamaramariye, Lakini mahali aho umefedhekea, wamaramariye, mahali ulipopata ni naho ugiye fedheha, kudugirizwa. ndipo nakwenda kuinuliwa. Ahamanuriwe idarapo, Mahali pameshushiwa bendera, ni idugirizwa. ndo kwenye inapandishwa. Haleluya, Amen. haleluya. Amen. Ahamanuriwe idarapo, Mahali pameshushiwa bendera. ninde ku ishuri yigeze kuduza idarapo? Nani darasa kumasomo aliwahi kupandisha bendera? Nani? Ahamanuriwe idarapo, Mahali pameshushiwa ni bendera, idugirizwa. ndipo wanaipandishia. Haleluya. Amen. Aho imodoka yahagarariye, Mahali gari imesimamia, naho nyene ihagurukira. ni hapo hapo imesimamia, Haleluya. Aho wamaramariye, mahali umefedhekea, ni Imana igomba ndipo kukudugiriza. Mungu anataka kukuinua. Haleluya. Amen. Igiye gushumbusha umuntu inshuro zibiri. Anakwenda kumpa mtu maradufu. Umuntu wese azi ko yamaramariye, Yeyote anajua kwamba amefedheka bitavuye ku ikosa ryiwe, bila kutoka kwenye kosa lake, ni Imana igomba ndipo imudugiriza. kwenye Mungu anataka kumuinua. Umugabo yaragutaye, Mume amekutupa, umugore yaragutaye, mke amekutupa, abana baragutaye, watoto wamekutupa, abajyango baragutaye, wazazi ndugu ku wamekutupa, kazi barakumaramaje, kazini wamekufedheka, ibi na biriya na biriya na hivi biriya, na vingine na vingine, byaba byabayeho kenshi. vinapenda kutokea. Hari mara abantu nyingi. batagitwenga, Kuna watu hawacheki, hari abantu mu maso umunezero waheze, kuna watu usoni furahi hari abantu maisha, batacizera kuna n'umuntu watu umwe, hawamwamini hata mtu hari abantu mmoja, batacizigiye n'ivyizigiro vyejo, kuna watu hawana hata matumaini ya kesho, hari abantu aronse indya zijya zose ati ejo sinzi ko nzobaho, kuna mtu akipata chakula sema nakula chote sijui kwamba kesho kwera nitaishi. ivyo yagiye aracamwo. Kwa sababu ya mambo Ariko ameyapitia. rema, Lakini Bora ari farijika, hano, Bwana yuko hapa, agira gukorera anataka igitangaza. kutendea muujiza. Uyu munsi turagusengera, Leo umuntu tutakuombea, wese yamaramaye, kila mtu Imana amefedheka, imushumbushe kabiri. Bwana mulipe mara mbili. Nimegundua uzuri wa Yesu, nimegundua utamu wake. Uburebure bw'ingorane yawe bungana n'uburemerezi bw'inyishu yawe. Nimwaguma muri jewe, please, amajambo yanje akaguma muri mwebwe, egala musabe icyo mugomba cyose kizobabera ko. Ukeneye umwana, ukeneye kubaka, ukeneye kwishurwa ejo nk'aya mango, mu kwezi gukurikira nk'aya mango, mu mwaka uza nk'aya mango, ibyawe bigiye kumenyekana kandi bose bazokumenya uriwe. Ariko Yesu araha, ariko arakubaza ati ubu ugomba gukira nimugwaye. woba urusha, woba uremerewe, woba ufise ibibazo waburiye inyishu, woba ugomba kwakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe, woba ugomba kuvugana n'umukozi w'Imana Pastor Jackson Nkeshimana, wo mwandikira ubutumwa bugufi kuri 76 96 96 96 kugira ngo agusengere kandi agufashe mu buryo bw'impwemu. Yesu yavuze ngo nimuze kuri jewe mwese abananiwe n'abaremerewe ndabaruhura. Afitiye Yesu mukinganza tiwe ariba ibyiza gusa endaje nazumutima. Urashaka kwama ukurikirana ubutumwa bwiza ku telefone yawe? Ja kuri YouTube wandike Pastor Jackson Nkeshimana, urasanga ko ubutumwa hamwe n'ubwo yavuze kera. Ntibibagire kugira subscribe canke sabone, Wibuke kubusangiza n'abandi.